Spargimento letame comunitario 60, il socio Jovi John che sta ripuntando e il super sameto con ragno del leame, possiamo notare, no se vede parché xe scuro, vabè, ame. Qua xe la montagna de merda, là xe el Tiger, là xe el Minitauro. Insoma, lavori in noturna, in copia, in casin, in tuto. Na figada. Ara ciaro che el fa. Senti, va come che el fuma moro. Super Minitauro. Ara che altro che fa el video. Ah, mona! Devi tirarte dove, si sente! Possiamo notare che si impianta fin in fondo. Che bestia! Oh, vai! Vai, vai! Dai, però, mola a farme el video! Ma dove vuoi, in mezo? Dai, fai n'altra, deso no so mia anca, andemo casa. Magnamelo! Tuti e tre i same a l'opera. In una freda sera di otobre. Vediamo Volpe Team. Oh, no sta bestemare. Sto qua, sto qua, gera un valzer in terza normale che soto i flito. Ah. Speta, speta, quando che vien. El va, el va, lu. Ciao, caron cincion. Ciao. Dove te ami? Un'altra pianta che altro. Beh, tanto ghe n'è de piante. Monta su, monta su. Dei, dei. Super Tiger. El socio impegnà. Bisogna pasar a to pare prima. Sì, sì. Dopo dove andemo, sul foso e andemo fin in fondo. Sì, sì. Eh no, no, no te, dai, dai, vien ancora, alora. Varda, me targheta, xe sta qua. Dai, vedi, cusì. Ciao. Ma dove andemo lì? Sì, dai, vado dai, su la merda. Sì, sì, dai, va sicuro. Senti che machina. Oh, senti che la fa pi din din. Inietori novi de steca, senti che motor che ga, senti. Ah, questa xe na machina. Senti che minimo. Ara che altro come che el core. Te pare in vena? Gnanca sa gode. E raixe, senti raixe. Alsa, alsa, te no so che. Alsa. Ah, te lasi là, te lasi là el momento. Giusto par vedere apena cavà na catalpa. Giusto par far sentire la... Oh, dighe chi che l'à cavà. Jovi John, vai! Vai! Varda che altro che carica leame. Dai che inviemo la luce. Senti che bel, va. Acelera tuto. Senti! Ah, che bestia!